warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so today I think this is the first class. Okay, kelas pertama berkenaan dengan electrical and mechanical system. So here I prepared this slide. Okay, for introduction and overview of the course. Okay, subjek ni adalah berkaitan dengan SKAB 2032. Okay, so I think this video purposely for student space at the Ipoh. Okay, since we are starting our online classes, so this is the initiative they made by all lecturer to teach using online. Okay, so actually the objective of this subject is to give a basic information about electrical principle, electrical machinery, distribution system, wiring and protection for domestic and commercial building. Okay, so basically we have 3 chapter. Okay, so the first chapter is about electrical principle. Next, the second chapter is about the electrical machinery and also the transformer. Okay, and the last chapter is about distribution system, wiring, and also the protection for domestic and commercial building. Okay, so I think since normally our class will be in English, but I think for this online classes we will use a dual language, whether it's English or bahasa Melayu. Okay, so secara amnya kelas lecture hour adalah 14 jam, okay, untuk electrical, dan another 14 jam lagi untuk mechanical. Okay, so saya dipahamkan yang 14 jam yang lepas mechanical telah pun menghabiskan pembelajarannya. Okay, so the next half semester ni electrical part akan take over. Okay, so since this is the overview lah berkaitan dengan typical mechanical and electrical system in a building. Okay, so kita faham dalam satu building ni kita ada satu supply. Okay, supply ni datangnya kalau di Malaysia secara amnya TNB yang supply. Okay, so dalam course ni kita akan belajar apakah proses daripada TNB bermula daripada generation ke transmission ke distribution and then sampai ke kilang-kilang, ke rumah-rumah, ke pejabat-pejabat, ke bangunan besar-besar lah. Okay, so this overview about the regarding the electrical system. Okay, so here it's all about electrical lah. So semua macam security access memerlukan electrical, fire detection and alarm pun electrical, HVAC maintenance services is involved the electrical part. Okay, so termasuk juga dengan indoor air quality. Okay, so here we will learn about the how you nak manage supply daripada distribution side lah. Okay, so the application dia yang kat sini lah. Tapi kita tak adalah belajar apa itu security access control digital video, tak adalah. Tapi nak tunjukkan apakah penggunaan electrical contohnya kepada satu-satu building. Okay, dan juga kepada kilang-kilang. Okay, so kita go. Okay, this is another example lah. Semua ni building equipment lah. So macam tuan-tuan semua datang daripada fakulti awam. Okay, so banyak kan more pada design structure dan juga lebih kepada structure lah secara amnya. Tapi kalau macam electrical, dia more kepada sistem-sistem yang ada dalam contoh building, contoh kilang dan juga kepada dalam sistem power system itu sendiri. Okay, so ni adalah basic. Okay, this is the course content, okay, for electrical system. So I'm not going to touch about the mechanical system because you already pass you already finished your mechanical subject. Okay, so we have a 7 weeks. Basically we have a 7 week. This is for perdana program. Okay, program perdana dia memerlukan ada 7 minggu lah ya. Tetapi untuk perdana kebiasaannya untuk space kebiasaannya kita mengambil 3 kali perjumpaan lah ya. Dan kebiasaannya satu chapter, satu perjumpaan. Okay, so saya sedikit janggal sikit lah. Biasa kalau cakap depan orang, tiba-tiba ni dekat dalam online ni dia kurang sikit lah. Okay,
So seperti yang sedia maklum, okay, so week 1 and week 2 electrical power supply, kita akan belajar apa itu current, apa itu voltage, apa itu power dan apa persamaan, apa relationship. Okay. Yang kedua, kita akan belajar apa itu DC dan juga AC. Okay. So okay. So kita akan belajar apa itu okay, apa itu AC, apa itu DC. And then kita akan belajar apa itu single phase system and then three phase system. Okay. And then kita akan kena pasti apa itu power generation, power transmission and power distribution. Okay. So next, chapter 2 kita mau kepada electrical machine. Okay. So apa yang okay. Touch. Electrical machine. So kita akan belajar apa itu transformer, principle of operation, type and application. Kemudian kita belajar the design rating. Okay, tak perlu design, tapi kita just mau pada calculation dan juga prinsip asas. Okay, next. Basically dekat chapter 2 ni ada dua lah, transformer dan induction motor. Okay, so sama. Transformer, induction motor kita akan belajar apa tu prinsip dan prinsip kendalian dia dan juga apa aplikasi dia tu. And then kita akan learn about macam mana nak design lah. Contohnya HVLV, apa itu step up voltage, step down voltage, macam mana nak kira losses, macam mana nak kira efficiency. Kalau induction motor kita belajar macam mana nak kira synchronous speed, proto speed, sleep. Kita nak tahu apa itu sleep, apa itu starting circuit. Okay, so kita akan belajar, tapi ini untuk second chapter lah. Okay, so next, the last chapter kita akan fokus kepada electrical distribution, wiring, okay, wiring, distribution and wiring. Okay, so let me change to pointer to highlighter. Okay, so this is electrical distribution system. Okay, wiring system. Kita akan belajar apa itu wiring system. Okay, contohnya kita ada radial, kita ada secara radial, secara ring. So kita akan belajar di bahagian ni. And then cable type, contohnya cable type biasa kita ikut current, so kita ada calculation sikit. And size dia, okay, pemilihan size, bezel cable type ni kita ada XLPE ada ni, and then size dia, and then also kita ada rating dia. Okay, so kemudian kita ada isolation, overcurrent, ni more pada protection. Okay, so we go touch about the protection but not too detail lah. Okay, since ini adalah untuk civil, so kita akan go through with the basic fundamental. Okay, and then we learn about what is a switchboard, what is a switchboard, what is a distribution board, and what is a domestic wiring. Okay, and then the next, electrical load estimation for commercial and residential building. Okay, so ini biasa. And then substation design. Ini kita akan bermula daripada PMU sampai ke PPU, and then macam mana dia sampai ke kilang. Contoh kilang tu guna 11 kV. So bagaimana cara laluan dia, sama ada dia lalu 45 dulu, 415 volt dulu ke macam mana kan. So ini bukan 415 kV ni 415 volt. 415 volt. Okay, single and double chamber. So kita akan learn, tapi it's not too detail lah. Just sekadar satu apa orang kata introduction to the civil engineer. And then we learn about symbol and single line diagram. So this is the common one. Okay, so basically this part for KL I think is the first half of semester, but I think for Ipoh is at the second half, the last half of semester. Okay, so this is the basic one. So wait. Okay, so kita akan go kepada, this is the mechanical system, but I'm not going to touch this. Okay, so about the assessment. Okay, so for, I think you already know that for mechanical part you have a 50%, for electrical part another 50%. So actually the drop, okay, what is the, maybe the based on the 50%, okay, is going to be your final exam will cover 25%. Okay, 25%. Okay, next, for your online quizzes, okay, all of you will have 2 online quizzes. Okay, each quizzes will give 7.5 marks.
7.5 marks. Okay, so I will conduct two times of quizzes, but in online, so secara online lah. Okay, so bermakna tuan-tuan semua akan menggunakan e-learning yang disediakan oleh pihak Space untuk menjalankan quiz ni. Okay, so quiz ni biasanya saya akan open selama 1 minggu. Untuk contohnya satu quiz 1, saya akan open selama 1 minggu untuk tuan-tuan jawab. So ada 3 kali trial. And then dalam masa seminggu you kena finishkan lah. Okay, so mungkin at that week quiz 1, mungkin 2 minggu selepas tu akan buat satu lagi quiz 2 pula. Okay, sama, proses dia sama. So the coverage is 7.5% each quiz. So total 15%. So next is assignment group. Okay, saya akan bagi satu assignment, okay, kepada group, secara group. Okay, setiap group minimum perlu ada 4 orang. Okay, minimum 4 orang. Okay, kalau yang cantik 5 orang lah. Okay, tapi kalau sebab saya tengok ada berapa belas, mungkin ada satu group kena 4 orang lah. Okay, so dia maksimum 5 orang, minimum 4 orang. Okay, maksimum 5 orang, minimum 4 orang. Okay, kalau you saya tak pasti jumlah keseluruhan berapa. Saya tak tahu kalau ada penambahan yang terbaru. Tapi saya rasa cukup lah. Sepatutnya cukup lah. Sama ada 5 atau 4 orang. Okay, so saya akan decide nanti. Saya akan bagi tuan-tuan untuk pilih team member sendirilah. Cuma kalau katalah you ada 5-5-5, ada satu grup 3 orang tu, so saya akan minta salah satu grup seorang kena pergi jugalah sana. Sebab kena ada 4 orang lah. Sebab soalan dia banyak. So kalau 3 orang tu nampak macam terbeban sikit lah. Okay, so the assignment group is actually is your final. It's not your final actually. Is soalan-soalan tu dia ambil daripada soalan final. Okay, so secara amnya you kena hantar sebelum final exam. Okay, so sebelum tarikh final exam. So secara amnya dia so assignment ni more kepada untuk memberi pendedahan kepada you, untuk persediaan untuk you menjawab final. Okay, so kalau you boleh jawab assignment ni, so actually you are ready for your final exam lah. Okay, so actually basically this is the total 50% lah. 10% assignment, 50% online quizzes, and another 25% for final exam. So total is 50%. Okay, so minimum attendance is 80%. I think currently I'm not sure how to maintain, how to provide evidence for 80%. So we will skip on that issue. Okay, so next, okay, basically my name is Syed Nur Azizul bin Syed Nasir. So basically this is semester 2. Okay, so this is my email, and it's also my handphone number. If you have any difficulties, you can always WhatsApp me. Actually we all have a group, WhatsApp group. Okay, saya dah set up WhatsApp group sama dengan tuan-tuan semua. So ada masalah boleh gunakan WhatsApp group tu untuk bertanya. Okay, kalau segan boleh private lah, tak ada masalah. Okay, cuma kalau soalan tu common, better dalam group lah. So tak ada ramai-ramai bertanya. Okay, so ini tepat di Johor Bahru lah. So kita akan banyak menggunakan online lah, memandangkan dengan keadaan situasi semasa ni. So basically pihak Space juga dah cakap final exam pun akan dalam keadaan online juga. Online final exam. So tuan-tuan boleh bersedia lah. Okay, maknanya dari segi tarikh tu rasa belum final lagi. Saya tak pasti belum final lagi rasanya. Okay, tapi saya akan update lah bila tarikh tu, bila saya dah tahu di dalam WhatsApp group nanti. Okay, so this is the part 1. So kita akan go through for chapter 1 at the next slide. Okay, thank you.